Èran totes dos, enfin, se logavan cadun dins una bòria separada. Un èra a Bodruèla e la mia memè èra a la Bescalariá, qu'es una bòria al pè d'Ampià, que gardava de pòrcs. E un jorn, son fraire i passèt pel cap de far rabas, ara sabe pas per de qué, s'èra estat cridat pel patron, o sabe pas. E quand agèt far rabas, sagèt pas ont anar, anèt cercar sa sòrre ont èra logada. E pièi totes dos partièron. E de qué devenir? Quand èra 8 oras del ser, l'estiu, anèron cochar jos una tanta druèla que los amassèt per la nuèch, mès qu'ela n'aviá un entre cinc o sièis e qu'èra viusa. E qu'èra viusa, pièi lo lendeman, coma i aviá pas de telefòn ni pas res, calguèt avertir los parents a Moirasés. E los parents a Moirasés venguèron e s'expliquèron, e cadun, ieu crese, la mia memè tornèt partir a Bescalariá, pièi mon fraire, son fraire anèt que tornar partir, sai pas, logat per aquí, pas de druèla, sai pas tròp en ont, tròp en ont, mas que aquel paure efant, en agent far rabas, pièi l'annada d'après, quand la prima arribèt que se caliá tornar logar, coma aviá fach rabas, lo loguèt pas. E aviá 9, 10 ans a l'epòca, esperèt 12 ans, e pièi a 12 ans fotèt lo camp trabalhar a las fargas de Decasavila, e i fasquèt sa vida. I fasquèt sa vida, e abandonèt juste per far lo regiment, pièi trabalhèt totjorn a las fargas, i se maridèt, e la femna tenguèt un pichon bistrò per far viure un pauc de cantina a miègjorn, e i passèt sa vida, e i morièt. Èra coma dos bessons. E la mia memè, quand aquò èra la sason de las aulonas, caliá amassar las aulonas, e vitament anar vendinhar a Decasavila amb son fraire, son fraire, lo primièr ratafià que fasiá, lo caliá portar a Trebòsc a cò de sa sòrre, en passent anar veire una filha de miègjorn, aquò èra veire, pas a creire. De tant que s'èra sostengut tota lor vida. E ieu crese que la misèra que los aviá menats a s'aimar coma aquò.